Doszliśmy do main eventu dzisiejszej gali Silesian MMA 23 w Chorzowie. K1 małe rękawice. Patryk Nikel kontra Dominik Parol. Legia Warszawa kontra Ruch Chorzów. Nikel ostatnio pokonał na MMA Atak 5 Krystiana Wilczaka. A trzeba tutaj podpowiedzieć i zauważyć, że wszedł na zastępstwo tak naprawdę 2 dni przed samą galą. 48 godzin, tak. Pokazał się z fenomenalnej strony. Dokładnie tak, jak powiedziałeś, Mateusz. I oby powtórzył to również dzisiaj, bo jesteśmy głodni bardzo dobrego widowiska. Na razie panowie spokojnie. Front kick w wykonaniu Patryka. Middle kick w wykonaniu Dominika. I rewanż. Tak, middle... Oj. Patryk odruchowo, mam wrażenie, że chyba próbował obalać. Tak, chyba tak. W ostatnim momencie się opamiętał, ale spokojnie. Znając tego chłopaka, on wróci na dobre tory. Low kick w wykonaniu Dominika Parola. Parol zmienia często pozycję, czym też na pewno chce zmylić swojego oponenta. Low kick w wykonaniu Nikela. Bardzo silny. Naprawdę ten doping jak na meczu piłkarskim. O, dobry sierp w wykonaniu Nikela. Parol skupiony. Oboje czują respekt do swoich pięści. Naprawdę, no, dwóch zawodników na bardzo równym poziomie. I bardzo wysokim. A te ciosy naprawdę ważą. Ważą sporo. Tak, ważą sporo. Tutaj 75 kg w kategorii, ale oni naprawdę piją bardzo mocno, a kopią jeszcze mocniej. Przechwytona noga przez Dominika. Mam czasami wrażenie, jakby obaj panowie troszeczkę pomylili dyscypliny, w których się biją. Tak, Dominik walczył w MMA nie tak dawno na gali Strife. I piąteczka, jedziemy dalej. Każdy z panów oczekuje na swój moment, ale tutaj... Kontrował teraz Dominik takim lewym, prostym, bezpośrednim. Tak, ale ten middle kick Patryka również dotarł na korpus. O, próba high kicka i teraz taki side kick od razu bezpośrednio na brzuch, którym trafia Patryk Nikel. 10 sekund do końca pierwszej rundy. No i koniec pierwszej rundy, naprawdę bardzo wyrównanej. Ja tutaj nie będę się bawił z sędziego, bo szczerze ciężko ocenić, kto w tej rundzie był górą. Ja myślę, że tutaj było bardziej takie czytanie się wzajemnie, a panowie wyszczelą dopiero teraz, w tej drugiej rundzie. Jakbym miał wskazać zwycięzcę pierwszej rundy, nie jestem w stanie. Ja też ciężko tutaj wskazać, kto był lepszy, ponieważ jeden i drugi miał swoje momenty. Teraz mamy właśnie najlepsze fragmenty tej pierwszej rundy. Middle kick w wykonaniu Parola. Tutaj kolano. O, i tutaj właśnie mała pomyłka. Tutaj Nikela też akcję. Tu właśnie, to mi się podobała ta akcja Patryka Nikela. Kiedy nie trafił tym roundhouse'em i od razu przeszedł na kopnięte sidekick, które trafiło bezpośrednio w brzuch. Myślę, że takich technik możemy się spodziewać jeszcze więcej w tym starciu. I lecimy z drugą rundą. Fajnie, że panowie dużo tej walki na środku klatki odbywają, że tu właśnie są tych wymian. Ale ja byłem pewny, że właśnie tak to będzie wyglądało, bo tak jak mówię, ani jeden, ani drugi pan nie ma zamiaru uciekać przed sobą. Przyszli się tutaj bić i dać naprawdę krwawą walkę.
Próba high kicka w wykonaniu Patryka, ale dobrze uniknął tego Dominik Parol. No i trafił teraz tym middle kickiem i front kickiem. Patryk zaatakował takimi dwoma sierpami, kopnął middle kicka. Patryk też zaczyna, widzę, zmieniać pozycję walki. Tak, i to przynosi pozytywny efekt. Front kick troszeczkę za nisko, nawet można powiedzieć, że trafił prosto w te miejsce, w które lepiej, żeby nie trafiał. Oczywiście Patryk ma 5 minut na dojście do siebie. Tutaj też widzimy pierwszą krew, która płynie z nosa Patryka. No, widać, że to kopnięcie naprawdę bardzo zabolało Patryka. Ale już doszedł do siebie i chce walczyć. To jest Chce się wojownik. bić, To dokładnie. jest wojownik. Bardzo ładnie unika tych low kicków na łydkę, które Dominik Parol chce mu umieścić. Ładny front kick. Fajnie tą wykroszoną nogą Patryk potrafi tym front kickiem celnie trafiać korpus Dominika Parola. I teraz Dominik kontruje dwoma sierpami. Ale Patryk w mojej ocenie, właśnie chciałem powiedzieć, że troszeczkę mało wykonuje tych high kicków. Jest to troszeczkę taka jego firmówka. Pamiętam, jak na jednej z gali, bodajże VIP, bardzo szybciutko również znokautował Pamiętam tą swojego walkę, przeciwnika. tak. To właśnie takim soczystym high kickiem. Chociaż Dominik jest bardzo doświadczony i raczej nie da się nabrać na taki pojedynczy high kick. To raczej musiałoby wyjść z akcji. Front kick w wykonaniu Dominika Parola. Teraz udało się Dominikowi troszeczkę bardziej sprowadzić do defensywy Patryka. Tak. Dominik właśnie zaczyna wywierać coraz mocniejszą presję na Patryku. I znowu front kick w wykonaniu Parola. Mam wrażenie, że Patryk delikatnie ma problem z wyczuciem dystansu. Tak. Tu masz Dlatego rację. te kopnięcia też tak nie wchodzą. Tak, a kopnięcia przestrzelone czy ciosy zabierają nam o wiele więcej energii niż te, które dochodzą do celu. Dokładnie. Ale za to muszę pochwalić Patryka. Żaden low kick na łydkę Dominikowi jeszcze w tej rundzie nie wszedł. Naprawdę świetnie unika tych low kicków Patryk. No teraz, zaprzeczenie moich słów. Patryk pomimo młodego wieku jest bardzo doświadczonym zawodnikiem. Można powiedzieć, i tu chyba z pełną świadomością użyję tego sformułowania, że jest to weteran Federacji Silesian Tak, MMA. dokładnie tak. I zawsze daje wspaniałe walki. Trafia teraz prawym bezpośrednim na korpus, ale kontruje to middle kickiem. Patryk Nikel. Próba high kicka, ale dobrze Dominik wyczuł to. No i koniec drugiej rundy. No, bardzo wyrównana runda, przynajmniej w mojej ocenie. Ogólnie ta walka jest cała wyrównana, chociaż tutaj Dominik Parol, można powiedzieć, że pod koniec walki miał ten fragment, kiedy troszeczkę zaczął być bardziej presować swojego rywala. Ale trwało to tylko chwilę, więc nie zaszkodziło to w żaden sposób Patrykowi. Tak, to na pewno teraz Katmeni muszą sobie poradzić z tym krwawiącym nosem. Jak myślisz, czy odpalą się panowie teraz w tej trzeciej rundzie? Zobaczymy, wszystko się okaże, wiesz, nie wiem, co siedzi w ich głowach, nie wiem, jak oni to czują od środka, może jeden czuje, że prowadzi, może drugi, nigdy nie wiadomo. Aczkolwiek, jak to się mówi, lepiej nie zostawiać decyzji w rękach sędziów. Dokładnie. No i przed nami finalna, decydująca, trzecia runda walki wieczoru gali Silesian MMA 23 w Chorzowie. Dajcie nam panowie w tej ostatniej rundzie show. Próba latającego kolana w wykonaniu Patryka Nikela. No i low kick Parola.
Widzimy tutaj Patryk zmienia sobie co jakiś czas pozycję. Dominik Parol chyba musiał trenować Kyokushinkai, ponieważ ma z tyłu ten charakterystyczny znak. A wiesz, że wcześniej nawet na to uwagi nie zwróciłem? Także mówię, tutaj te techniki nożne Parola raczej wywodzą się bardziej z karate niżeli z kickboxingu. No i znowu wywiera presję zawodnik z Warszawy. Ale Patryk Nikel chciał tutaj dobrze skontrować. Dobra próba tutaj teraz tego ciosu na dół ze strony Patryka. Low kick, czysto umieszczony. Trzeba przyznać, że Patryk bardzo dobrze i świadomie okopuje nogę swojego przeciwnika. Tak. Ale Dominik Parol właśnie mądrze cały czas... Ale teraz ładne dwa sierpy w wykonaniu Nikela. Ale jak się zerwał do tego, Tak, niespodziewanie. Bardzo dynamicznie. Chyba właśnie na to czeka. I znowu taka sama próba. No i znowu skontrowany tutaj. Ale Parol gdzieś tutaj musiał też mocno trać, ponieważ widać, że jest krwawienie z ust od Nikela. Tak, gdzieś tutaj ten jeden cios musiał bardzo szybko wejść i skutecznie, celnie. - 50 sekund do końca. Spokojniejszy fragment. Końcówka już walki. 30 sekund do końca. Czy panowie jeszcze ruszą mocno na siebie? Próba obrotówki w wykonaniu Parola. Nieskuteczna. Kibice chcą ponieść dopingiem Patryka Nikela, żeby jeszcze zaryzykował, żeby jeszcze coś spróbował wyczarować. Low kick w wykonaniu Nikela. Ostatnie 10 sekund. Aż sędzia się wywrócił przy tym wszystkim. No i mamy koniec tej walki. Dominik Parol podniósł ręce do góry w geście triumfu. No ale zobaczymy, kto tutaj wygrał tą walkę. Sędziowie zadecydują, także już niedługo przekonamy się. Nie wiem, jak ty uważasz, ale tu mam teraz piękny obrazek też, że właśnie podniósł rękę Dominik Parol Patryka Nikela. Widać docenienie z obu stron, wielki szacunek. Jak ty myślisz, Mateusz? Wiesz co, ciężko jest mi stwierdzić, kto tutaj, który z panów mógł wygrać, natomiast widzę po zachowaniu Dominika, że jest on bardzo pewny swojego triumfu. Także po prostu poczekajmy na werdykt, bo to jest takie wróżenie troszeczkę z fusów. Tak jest, zobaczcie sobie jeszcze najlepsze akcje z tej trzeciej rundy, a my już przenosimy się i płyniemy prosto do Markusa, do oktagonu, gdzie tam ogłosi werdykt walki wieczoru. I już za chwilkę dowiemy się, który z dżentelmenów zwyciężył. A zatem, drodzy Państwo, jednogłośną decyzją zwycięzcą pojedynku Patryk Nikel! A zatem, kochani, to jest czas dla reporterów. Ustawiamy się do popeczki zbiorowej. Co tu się dzieje? Jaka walka?